Oh, atu. Oh, hoi mong mong. Ka nge so. Chi na. Na pa. Nang nu le na pa jong, na jinu nu le pa jong. Kei, anu le ka pa hi um talou na. Kei ka neo lai a pat a um lou ahi tan na. Alim le mel jong he man talou na. I neo lai a an lou ahi tai. Chule, ka loinu jong hi na. Apa vang adam in ahin la, ate tan na. Anu hi le, aneo lai um talou. Cha. Bum apat, niu lam ka chan auto. Ato le alu, kimat gam ta mi la, um lou. Ka ten nin. Hau man imu le chi pha, atong ima la um lou. Aji le ka cha ipi a ka vah ding hitam, ka lho asai kei vang kei vang. Calling you to say. Hello, masapen a muntina um ka ngailut tah ka nam mipite ho sina bonchauvin nilhah pha chibai kahin bol ne. Tua hi weather hi nilhah lang mai phat a chu nilhah pha kahin ti ne tana. Jingkah na vet na lang, jana na vet na lang, suna na vet na lang, letrin vet na lang jong le tuna hi. Kei ti nia tu phat hi nilhah pha a chu nilhah pha kahin tin tina. Gamtin sei ding um poi. Tuni kho hin kipah tah chun Brother Benjo Kuki tana. Ei tana kihe kha, ei tana kimu kha kihi jong le. Pathen lungset na chun tuni nilhah hin kimel hetna toh, kimutona khat chu hin nei tauvin na. Amasapen a kimuto ta jiuvin, Brother Benjo toh kikhot. Kan siap khat chun na nei hoi tin. Tuhin adang dang video a jong chu Brother Benjo hi Q&A bol jong tampi chu anam ding ahi tai na. Jong le keima video or keima content a dinga tun lha jong hi video khat chu hin sem diu hi ti. Ja sa sa ngai sa sa hi jong le, tun lha hi ini ngai kit diu hi tan tin na. Ipi hi jong le tua hi video kipat masangin kei jong Brother Benjo ding hi thilpeh neocha ka nei nom in chu chu gift jong hi bol ning ka ti na. Hulai ko kipu jong. Nanga mi. Kan ka de. Iti na na. Ka dei ve sa le, kan kila ai te. As. Ni mo sa hi. In tha pio le. Kho poi, kho poi. Ya, tua hi na. A dei ve sa na ki sia le ta na. A kho poi e. Thil khat i sima, min a dei chu kipah chi jo hi na. Tu hin ipi le. Ken unboxing bol talou hi le Brother Benjo mama hi unboxing ana bol sa u te na ta hi. Nang na dei na dei lou chu chu min ta te na chi ngailut thilpeh a kahin pe hi o. Ale, unboxing chu ga bol. Ka vet masangin ka ve na. Ale, ale. Ga kive no. Na mi simpu min unboxing ga bol. Ya. Oh, atu. Oh, wow, hoi mong mong. Ga nge so. Chi na. Na kidei mama. A tahsan a hoi mong mong e. Tahsan a ka hoi jo e. Guys, tuni kho hi aphamo lheh jing in na, Brother Benjo ajinu hi damlou hi ana. Ama hi adammo na hi ni li lang hitan, hichea chu tuni kho hi chi, kihoulimna jong pang thei lou ding hitan na. Tuni kho ei thei thei na chu Brother Benjo toh kahin kihoulimna chu tohso chu neocha chu kahin nei hon ding ahitan na. Chilem hi ngailut thilpeh a kahin pe ahi in, koi tabang adem asei si tampi na nam kit diu ka tahsan in na. Keima chun ka dei, ka nei man ahilou le YouTube ma video bol nu man man a chu hung bol jong kahi poi na. Ichan YouTube ichan khompi khat chu lang hi kamna lang chu hile chun kho poi lang, kholjin a hung kahi a chana kei jong. Ka kholjin sunga hi YouTube ka chan khompi ho hi khat le ni beh koma thilpha bol, thilpha jong kati poi chi, ngailutna, ngailut thilpeh neo khat beh ka nei nom jeh a chu, chu hi kahin bol hin tin, ka jo chan a vang hi, adang dang ho jong hi kahin bol lai ding hin tin na, chu chu video chan a ngah jing u hitin, ipi le chu chu thilpeh neocha hin nei no video kahin sim, kahin video chu hitan tin tu hin kihoulimna chu ana pan jing tau tin na, adang sei talou hile. Ipi le na, tua masapen a hi, kahin doh nom chu hile. Na min le na kho min ho, self introduction chu na. Na jinu a jong chu hin bol tha pei pei jing lang na. Ajeh chu ama um talou ta a chu nang, na jinu a ding a jong chu self introduction nei pei pei le chu kipah inte. Kipah e. Pathen in lungset uvin na. Ima kihi jong le. Koiman jong iman igel hi jong le na. Loipa ti dam, bro ti dam, nao ti dam na. Kho pai na, na dei dan ko te. Chu, nahon, mi a dingin ma hi hi jong le na. Nangin ngailut ta na. Ngailut na nei ta a, lamka na hung a na. Kei jong na hin geldoh jin. Na chunga kipa thu kasei in na. Mi a dingin ma hi jong le. Hiche nei seipi hi, kei le ka loinu ka kipah lhon mong mong e ti chu ka hin phondoh hin tin na. Keima ka min chu hile, Benjo Kuki tia min ka kisah ahin na. Ka loinu min chu hile Boithem ahin. Tu hin, tulai tah hi ama adammo jeh in na. Hoima jong ka potdoh thei ji pouvin na. Tulai ma kei masanga ka dammo ahin na. Auto tol ka na ngah le boarding jong pon in a ka um jing u ahin. Cha ni ka nei tan na. Tu hin in a ka mu um ve, boarding ka nei pouve ti chu mipi ho henga ka hin sei e. Ale tua hi, nangho insung hi na. Mi ijat nahi uva chule nang hi ijat channa nahi a. Na jinu a jong chu na, nang a tua ka sei bang bang a chu. Chu chu hin sei le, hin hilchen le chen kipa um inte. Keiho insunga hile pasal nga ka hiuvin na. Kei aneo pen ka hin. Ka u te ho hi mun chom chom a ka um uvin na. Kei Lamka ka um ahin, ka u te Kangpokpi langa um jong um in na. Tengnoupal langa um jong um in. Hiti ka kithethang uvin na. Numei khat ka hiuvin. Ka bon uvin ka jinei tauve, kei alhum pen ka hi. Chule ka jinu te hile pasal thum toh numei ni ahiuve. Ama hile, milai na. Okay. Ale, na damdam, nanu le napa hi damdam nalai nam tua hi? Kei nu le pa o. Nang nu le napa jong, na jinu nu le pa jong. Kei, ka nu le ka pa hi um talou na. Kei ka neo lai a pat a um lou ahitan na. Alim le mel jong kahe man talou na. I neo lai a an um lou ahitai. Chule, ka loinu jong hi na. Apa vang adam in ahinla, ateh tan na. Anu hile, aneo lai um talou. Acha. Tua hile, na jinu te khu hi hoilai hi? Langbung Jojang Tik. Hiti ba. Jojang Tik lang khong. Gamla ne na. Chule nang tuni hi kum ijat jat nahi hon tam, chule iti kum a hi nahung kichen, nahung kingai hon a, nahung kichen hon ham? Kei hile, kum na. Kei tu, ka kum hile, tukum December le kum 30 ka lhin tan na. 30 ka lhin tan, ka jinu 27. Chule tua hi 29 running na. Iti kum a hi nahung kihet pan hon a, chule iti nahung kichen, iti kum a chu nahung kichen hon? Kei ni le 2019 a ka chen ta chu. 2019 na. Nahung kihet dan a love story neocha hin hilchen tang a. Chu hi ti ka sei le ba. Masanga chu kei ni hile na. Facebook la kingai jong ka hihen pon na. Ka kimel het to na ka kingai ahin na. Hoitah a ka kikhol chin na. Masanga chu nunga a, an kimo hel hel ahin na. Jinei tange ahung ti phat na chu phatecha na. Mi i mel het mong mong lou le ahin dan, chon dan ho na, insung condition ho kihe soh kei a na. Hita chu aman jong ka het thim na. Ama jong ka khovah hung kha na. Ka inchen dan ho, ka nu le pa um lou dan ho. Ka neo pat na chaga ka hi ho jong het soh kei na. Ken jong ama nu um lou dan ho ka het. Apa jong ta chu tan na. Um dan ho ka het hoi sila na kei ni na. Nidang in ka hi le kei ni ka kilungset jeh chu na. Chen kha ni mo. Oh, pha. Pha na. Tua hi na ba na chi ni, ana chi kin o tin le, nang ni na. Class ijat chan chan ho nana sim hon a. Class ijat chan chan ho nana sim hon a? Kei ni hile na. Ka sei ma banga chu ka ni hana hi chaga tabang ka hihen jeh chu na. Kei jong ka neo pat na ka nu le ka pa an um lou ta jeh chu. School jong i dei bang tan i kai jou lou na. I chi chi na kilham a na. Kei hi 2007 ba. 7 a pat na chu 2015 chan na. Gampam a orphan a ka um ahin na. Class 12 chan ka sim na, ahivanga 12 ka sim kum a ka jinei ahin na. Gampam a chu 8 ho kan sim na. In langa kan kile a hi, in langa 10 na ka pat na. 10 ka sim. In langa pat na 10 ka sim. 2019 kum a chu, 2019 ka ti, school kai ka suh lou ta jeh chu na, chomkhat hi, Bangalore langa ka um ji na. Hung kile kit ji. Ka chu inchen, ti ham, nu le pa um lou phat le, umna touna kisuh ji lou na. Adeh sana gollhang kiti hi, i u te koma jong kium dat thei lou na. Im umna hi kilham a ji hin, gollhang lai ta hi. I nu le pa hing le chun, i nu le pa koma chu kium thei na. Hing kiti chu, gollhang khat kiti chu na. Nu le pa kom ti lou va chu, mun dang dang a hi ipi ti ham kila thei be ji lou hin, jeh chu na. Kei jong na en 12 kana jou ri chan na. 12 ka sim lai ta hi kana ji nai hin na. Exam bang ka pe man tapoi, nao ka nei lai ta, exam ka pe lai ta. Ka jo man talou. Ka jinu hin le na. Ka jinu jong hi ama jong i ana hahsa ji uva chu. Mi na ana um jing na. Mi na ana um ji a chu lekha jong phatea ana sim thei lou. Tuibung High School ana kai chu. Tuibung school a khu na. Ana kai a class 10 chan ana sim. Okay. Hoi. Phai na. Ta chu class chu sim lou sang a chu chan na gei hon jong chu kipa mo mo jing in na. Tu hi na ban chu na chi kit u tin le. Tu a hi na. Auto chu la na tol lou hita ji chu na. Iti ti na kimanchah uva chule sum le pai hi iti ti na hol hon ham? Kei hi le auto ka tol nom nalai in na. La auto kan tol jing lai ta chu, kei hi ka sung ana ha dam lou ahin na. Ka sung ana ha dam lou jeh a chu, ka ve check up ka chi le hin na serious phat na chu na. Sum le pai la sat ta hol na ding dam lou. Auto ju ti lou chu pai nei na. Auto kan ju na, kan kichan sa na. Aval tham tham a chu vohcha ho kan kila na na. Ta chu chi le van ding nga gari ho kan kila le. Tua hi auto la kicho ta lou na. Banga nin asa le khovei le hin pha tol ding plan ka nei hin na. Vohcha ho ang ka ju thei na. Ahi le hin pha chu a pha tol them ka ti hin. Tu le tun vang hin tol ding dang jong um pon na. Sum le pai hol ding dang jong um pon. Lam ka sung hi he diu hin. Expenditure la lin tho hin na. Aha tho e. Adi jona atu le tua hi keiho hi ka bui tho hin na. Le pai hol ding um lou. Ta hi na kimo um jing na. Ta le u ten sum in tho ji na. Kimang chai. Ele, tua khat ve na dammo na pen chu na. Na dam thing set hi tai ahilou. Tua jong hi na dammo na hi thing nai lou ham? Dam thing chi le course thing a ka kijang jou lou ahi tan na. Eiho dinga chu khatvei chi le 3000 2000 alut le, eiho dinga sang mong ahi tan na. Kijou ji lou hin. Lha thum ho, lha thum chu course khat thing de hin na. Ka kijang jan han le, ka nu ahung tamo kit phat na chu na. Ka ya ka nga an ta na. Kei chu ka kijan thing lou ahi vanga chu, i Pathen lungset a masang ngaina na. I bu jong ka du ta na. Khat neo khat ka hung hal dom na, ka dam dom ti na. I ta. Okay, aphai na nahung dam doh thei jong chu. Tua na dammo ti lai a chu, asei dan u chu, na ha serious mong mong dan a chu kana ja hin na. Hita nahung dam doh jing di chu, an kigel phas behseh lou jong, Pathen lungset in nahung damsel in na, kipa mong mong jing tua hi vang, na jinu vang hi, ipi nat vei ham ahilou le, ama hi iti a pat a dammo pan hita? Ka jinu hi le, ama hin, ama hi hoitah check up ngai hin na. Ahi chu insung genthei kihi a chu na. Eiho dinga hospital mun la hi thil nom ahilou na. Sum lut tho vin chia chu, jan jou lou. Ama hi, masanga pat a ta dammo jing kai hin na. Tam khat chu khatvei check up ka chi hin, lou an ne le ang kitu pin, tam kit in, van in ang dammo kit in na. Hitai, tu chu man chu, ka sei ding in gari ka kho lou jeh a chu na. Ti cha ka jan jou lou hin. Ahinla, Pathen lungset in tu khun a kha lang ho lom in na. Glucose ho ka khai in na. Ne thei thei lou ho neo neo ka cho tia. Ka ne sa hin. Ma dammo na hi le. Numei na jong anei in na. Le lungvai na. Sunglang jong ma hi problem nei anei hin na. Sung kinei le chun sat ta jan thei hin na, upai um pon. Hi le, sum le pai hung pha le, kijan tho tho ding ahin na. Tu hin ama jong a khat ahung hal dom in na. Ama jong hung dam sel sel jing in tin na. Tua hin na hi le. Cha le nao hi ijat jat na nei ham tam? Kei hin tu hin numei khat, pasal khat numei khat ka nei ani. Kum ijat jat ni ham ta? Alenpa khu kum 5 na, neonu khu kum 4. Apha le na. Aban hi ana che kit tau tin le, tua hin, chu insung lang thudol ho chu kahin doh ahi tan na, tua hin, kimanchahna thom ho i khat, ama daily life ho ti chu hin dong kit tang katin na. Tua YouTube nahin bolna pen hi na. YouTube nahin bolna sunga hi ipi phatchompina, YouTube a kona ipi phatchompina namu tam, ahilou le sum le pai ho namu thei pan tam? YouTube lampang hi na. Ga sei te leng. YouTube a ka phatchompi tin to, ahilou le, tuna tua sum ka mu tam na ti ho vel chu mi jong het nom ding ahin na. Kei hin, tu le tu hin YouTube a sum ka lo nai pon na. Chu monetization fully complete ahi nai pon na. La, tu le tua YouTube a ka phatchom pi chu na. YouTube khat i nei ahile hin, het lou beh beh khat in jong in het jin na. I chi le va le nan jong anom jin na. Te ka sei dinga chu nang jong Kangpokpi lang hon ahin na. Eini khe kha lou chu na. Ahivanga Lamka nahung le hin, kei dinga jong phachom tho chu na. Chi ning si ti khe na. Tai ning kihoulimpi le. Nanga kona chu midang dang jong i het thei na. Chule, ka chi le ka va le na jong buina hahsatna ka to jong le. Ama hi ka he khai ti le. Amaho chun sat ta na. I vet kol thei na. Ti to ve tamtah hi benefit aum in na YouTube hon jong hi. Ya, min jong lungset jong tam in tin chule na. In morang tam in tin YouTube hon tin le na. Bad comment jong kinen tin le, good comment jong kinen tin na. I ngailu jong tam ding, i morang tam ding na chun to chu aiman ki manage ding ahin na. Chilang pangin chun ka phatchom pi tho ve, ahin la, tu hin YouTube a hin sum ka lo nai poi. Okay, lung ol mo hin lang na, nan lo tho tho ding phat khat teng le, nang YouTuber min phao tah nang kisu tho tho ding tin ol mo hin lang na. Mi chu i kipat ti le chun a ngai na hin na. Ei jong in kipat ti le koima cha het jong kihi poi na. Tua jong koima cha het ka ti dan chu tua jong koima cha het kong ka hi nai poi na. Ei jong le ga sei ding a chu, themkhat chu ahi dan dan a min ha jat ti jong kihi ti bat min na. Nang na subscriber jong hung pung jing in tin. Ka te ka mu si. Ti kha ka hi. Kha, IAS gari na sa on kho. Benglam kan sa sa ta ya na. Bro, benglam kan sa sa hi ta ya. Tua nang jong, keima viewers ho ding a na. Surprise khat pe na bol ding, ka nom e. Na sa thei le tua chun live in hin sa kha ve. A strict chum le pha di hi a. Nangin a chorus khat le verse khat chu hin sa, na het le. Chi, kana ja ti la ji kei kana ja nom mo mo jing in na. Kana kilha lha jing a, kana ngai ngai jing e tua chu. A sa teni chu, la khat vei vei beh chu sa sa lou kana lou jeh a chu tuni kho hi kana sa in tin. Chi kana hai mil mil chi, ayu la chu sai di kana ti hin na. Kana hai mil pang dia le tun nang khat beh a chorus khat le verse khat beh chu music track ima ja lou in sa le chen pha in te. Music kan sim thu ram. Ga sa, ga mo sa sa tanga. Okay, benglam in hoilai sa ham? Amo in la kan sa sa ta chang. Tinan chu. First verse sa ham? First verse to, chorus to sa na. Ale kei min tok sa bol na. Mo sa sa chu bol di he jing na. Ana sao te le. Kei second verse sa cha. Kholo, kholo. Na he, he chana, hin sa le chan phai te. Tuibong apat New Lamka chan auto. Ato le alu kimat gam ta mi la um lou. Ka tenin. Thao man imu le chi pha. Atong ima la um lou. Ka ji le ka cha ipi a ka vah ding hitam. Ka lho asai kei vang kei vang. Ka nu le ka pa sei ana ngai leng hi ti ponge. Okay. Verse khat ani sa cha. Hoi mo mo jing na. A last pin na. Hi jong, i video hi khum khang lam pang hi tan na. Neo cha ka sei nom in na. Tuni nikho, Vaipa Lin Kuki channel a, hon ho jouse koma ka sei nom chu. Kei imacha hi hi jang lang na. Mi hethei hi jang lang. Tuni aman ngailut vetsahna a hiche ahung pi hi. Ama jong damna nei in tin na. Chule YouTube channel jong khangtou jing in tin. Mi ho ngailut chang in tin na. A insung mite, anu le apa ho jong damthei in tin na. Ama jong sangin khangtou teh cheh hen lang mi ho kithopi theina na, sum le pai lampang in jong Pathen in phatthei boh hen lang na. Atoh atham jouse a Pathen in lolhinna pe tahen ti chu kei jong imacha pi ding ka nei pon na, chua chu kei in Pathen koma na. Hiche vang chu ka hin thumpi hin tin. Pathen in abol atohna jouse a Pathen phatthei boh tahen ti chu last a kan sei hi, ka kipah e. Ole, kei jong achaina mong mong khat hin sei kit ing kati na, chai thei mong mong ta hin na. Chu chaina mong mong te, guys. Viewers ho koma ka ga sei nom chu, keima ima hi jong le na. Ka chi, keima YouTube subscriber a kona view ho, viewers ho na mo jong brother Benzo Kuki a jong hi na. Lungset tah a ama channel hi, link description le comment box a chu a channel link kan koipeh ding hin tin na. Ngailutna nei ten ama channel ngai subscribe nana bolpeh nailou hijongle nana bolpeh cheh ding uvin tin na sangpen kahin nei in tin na. Tuni kho dinga video kahin bol nan hichan hin ana chai momo tau tin, muntina hiche video apat apat jo chan gei ve ho jouse nabonchauvin, nachung cheh uvin seijol kipa thu kahin phong e. Ana mangpha tauvin, bye. Okay. Pa me na. Kipa momo ji.